Hoyo kabero mwaziri w'echiseme Himeense Ezekiel Machogu oyuboigo okurigia ekero kyobo governor hase county ya Kisii asobochori bole bosio ogikeiro bosagani obwaenekiwa hase county ya Kisii na chinsemo cha Kiumbu chinga kegemi yalinda mwananchi ya bwatu musangerekano obo hase nseme yo kaokwana haiga hase omochu Nairobi. Machogu nigo bona mochire gatia baraibe nseme yo abwatebire bagotumia abasaye bobe hase okobaakana na kobasegeta eryo koenekia chibura buru nigo bona ruro koboria gochasa bagusi kwenekia omorembe chinga kichonsi na boigo kwenekia gutwara obotwereru murikitoli net nyambane na mange ewiki twatwarire nenga kitwatwarire buna gusi yabire nkongu yabire mbe uneke ntugia korekaneteri tukuria ichuma litukuria chuma mosi ekerekebe mono asegesa kukyo mugusio mugima Oyo korigia ekerogo kyobugabana county ya Kisii Ezekiel Machogu omochirie obosagani bwenegetigwe ensemo ya Kiumbu chingaki abarai begemi yalinda mwananchi bari gokora omusangirekano chinseme echo. Machogu otebire keromo Kenya niga bwato bosibore bogotara chinsemo ao chiense na konia chi agenda chiae asebono oragire ekiara egati abarai korwe county ya Kisii abwatebire baroberetie obosagani obo rinda mwananchi karo yagenda gusi emikutane gakorekana buya mpaka Kisii town bokongu bondo bwensi mbuche tukorekana lakini ekeraba mintu baigete omuchio Kiumbu obunyaka oburiri obuochi nebintu bitabwana tibigakorekana aso omuchio ito abantu bonse basigete Kenya o Kiumbu bali bapangeta amangana bamanyakanete kiagara n'abantu babere abantu ababere n'abarayi bacholire n'abantu baito bagusi oyo mobo omanyakanete nga nabwate grupu Kiumbu enge standing army baitobe abana 400 abamurabake bakwirigira ikigasi naenda singentu kigasi kiabulire ya sense yetu ya Kenya uliochi kubatumia ubase ubuke babo waungana pamoja n'umuchumbe unyariwa lichache wakoro bunyakobu igoto kugikeria getendo kerie giakorekana kiagara wikarabona igabantu mbali nekitali yabange tukuganiria mayanga babwana bwango oyo omusiririo buguma bwae okurugu Vincent usiemo mapindusi agakurigena akabukurwe gari tinaenda abukurwe gari alinse abantu mwanya bantu bwanete gutwara ibirengerie bibegukia somwana mwanya bantu onde bakamwaka magena bakamwaka chinyimbo mpaka agasirio gima bwae utigire family renke umonnoye pamoja na bana batatu. Machogu nigatebire gekorekyo kyogoitera amanyinga nekyo bosoku na tikebwenereti kwenekigwa gusi asatebire okuno koragereria okobe ekabantu baminta busine gento ekebe mono getabwanete korekana ngantu aseintu kuiterania amanyinga twali watabanga nonemba litokuryo borai bondo bwensi obe nobugaba notegete obe guteko manno Kenya obigutegete ko umuchumbe umanya guitera amanyinga use kwarenge umurai puna bari yabo itera amanyinga use nakangokoba irinera nene ukuragiriribwa kuchiasebale pamoja n'ekifamily kyabo. Machogu oruro koboria gochia ase egesaku kyomogusi kobeka omorembe na boigo obwanchani ase aruro koboria gochia ase serikali anene ewizara yoborendi boime yense kobaimokeria egetambokero abanasiasa bari basegete chibura buru echo twali kuburia abantu baitu bagusi komurancha abana baitu tube komorembe ase tube kubwanchani kiagara asubwanchani butari nomorembe kende yonsi nge kunyara okorekana ekitendo keria abarai bali babere bakorete igo basarite Kiumbu omuchio ito konya twogwetogeria gusi mpaka bono egocha kwagaranga bantu mbagotako gutenase ena munerie sege yabere nene kumuranche abana baitu none mubwati gasi twari kubaburia
muba baturifu ebintu nebinge murakore bibakonye chinka chino kubwa guchikora 500 kusali omurembe witira amanyinga ntwarekare gitendege kiaba abasigari no bateneine asamagana akorutwa batari gukora kende gukonyamanga nayo abasigari bali babere barora kanaria gotukuburinga babwatwe bairukoti kiagera na barabwigo banganga nabo bari gusegeta nabo bari ngasesegiria naende abarayi bari barwete kibe sasa abana baitu kiagera mbamanyete babere na barabo babwatwe bairukoti nalio murembo rabe asekenyoro gitu gya Kisii. Koripoteria Ensoko TV kurwa ai county ya Nairobi area tariane Linet Nyambane.